Землядільська задруга Жуні Сілак з Темерину už 32 роки шеє цукрову свіклу, але того року спадла на najmenšej povrchnosti. Ove godine ćemo oko 200 hektara. Того року пошиємо кузмені як 200 гектарі, а 2016 року sme mali rekordni урожай і rekordni povrchnosti, коло 800 гектарі. Причини за зменшання поверхностців і то не лем у tej zadrugi, але в цілій державі величислені. Насамперед звелі продукователі ще preшлих років, keď заробок на цвіклі був великий, polako melita cviklu protivno dobrej agronomskej praksi šali bez početovanja plodorjadu i već nastali horoti korenja, co cukrovnjom a i produkovateljom spričinjelo velji utrati. Potim cuker obačljivo potunšel, ta spadla i otkupna cena. I teraz već se jak polovka produkovatelja cviklu vihnali za svojova plodorjadu. I ove kad su cene... Teraz, keď ceny kukurici, soji i slunečniku solidni, soju už na željeno mož predac po 50 dinari, a z druhého boku, keď cuker u duťanoch, tak i tuni cukrovni nam nie môžu nič výhodné obecať, vec nečudné, že niet zainteresovaných parastoch. Pričekáme lepší dní, keď cukrovni vôbšte potámaľ vytrimajú. Silak svoj od 10 hektári pošel 4. marca, bo duma, že tak keruje nápad cviklovej pipy i že vychosnuje žimskú vlahu, ale či ho od cviklu za obídu i pozdní mrazi, to še ešte ukáže. Daraz tota zadruga kontračela 500 hektári kooperanske cvikli, a toho roku ledvo 20. Oni na svojich poljoch pošaju kolo 180, bo majú kompletnú mechanizaciju za totu kulturu, do ktorej uloženi veľký peniež i tradicija šatvi cvikli muši buď predlužena.